Dzień dobry, nazywam się Rufina Bazowa, a jestem białoruską artystką. Jestem autorką cyklu prac o białoruskich protestach pod tytułem Historia białoruskiej wyżywanki. Teraz z koleżanką Sofią Tokar robimy projekt poświęcony politycznym więźniom w Białorusi, Framed in Belarus. Ja stwarzam schemat z historią każdego politycznego więźnia, który wygląda tak. Na górze widoczny jest tytuł zdarzenia, a na dole jest ilustracja tego zdarzenia. Czyli na przykład tak jak tutaj. Na górze mamy tytuł Zamieszki w Breściu i są one przedstawione i na dole. A po środku jest konkretna zatrzymana osoba. W zamieszkach zostało zatrzymanych więcej osób, więc tytuł i dolny motyw pojawiają się również w innych pracach. Na samym dole jest miejsce, gdzie twórca haftu się podpisuje. Ten schemat jest tylko bazą, każdy uczestnik może dodać coś od siebie. Na przykład zrobić kombinację kolorów, wzorów czy tekstu. Jako przykład pokażę Wam pracę pani Anastazji Zubowej, która dodała ornament, a napisała miejsce i datę wykonania haftu. Prosimy też uczestników zrobić coś więcej dla więźniów, na przykład napisać do nich list, wesprzeć ich rodzinę, czy pisać o nich na swoich mediach społecznościowych. To bardzo ważne, żeby dużo mówić o tym problemie, dlatego też robimy wystawy Work in Progress z Waszych prac. Na przykład jest to wystawa w Mocaku w Krakowie, a to jedna z wielu, jakie organizujemy. Dlatego prosimy Was, abyście po skończeniu swojej pracy przysłali ją do nas wraz z komentarzem, jak się Wam wyszywało. Na końcu zebrane prace będziemy zszywać ze sobą w jedną całość. Spodziewamy się, że finalnie będzie ta wspólna praca wisiała w Muzeum Wolnej Białorusi w Białorusi. Zapraszamy do udziału w projekcie. Zarejestrować się możecie poprzez link framedinbelarus.net. A teraz pokażę Wam, jak wyszywać tradycyjnym haftem otrzymany schemat. Здавалося зовсім ти, здавалося в очелі знову слови моєї простудженої весни. Зміняю кольори і шептом тільки в очі окутав дим, спи мені бачим сни. Мы прочнемся іншими на глибині, де мой апошній дом стане таким чужим. Мы прочнемся іншими на глибині. Застались ловить холодный подих моей разгубленной весны. Зміняю кольори і шептом тільки в очі окутав дим, спи мені бачить сни. Ми прочнемся іншими на глибині, де мой апошній дом стане таким чужим. Мы прочнемся. бачым сны, мы прачнемся іншымі. Дзе мой апошні дом стане такім чужым, мы прачнемся іншымі. Вочы акутаў дым, спім і не бачым сны, мы прачнемся іншымі. На глыбіні, дзе мой апошні дом стане такім чужым, мы прачнемся іншымі. На глыбіні. Слухайся нікога, крычы, я даю ўсё тое, што у сэрцы дарэмна неістотна, аб гэтым не трэба і казаць, угледзіць в тваіх вачах анёла, угледзіць і нікому не аддаць. На перапынку ты мне падкажаш, калі паставіць все пачуцці на паўтор. Не пераблытай, ты лепшым станеш, каб нашы трэвы перапляліся ў адно. На перапынку ты мне падкажаш, калі паставіць все пачуцці на паўтор. Не пераблытай, ты лепшым станеш, каб нашы трэвы перапляліся ў адно. Пафарбаваны срэбрам, і зноў я застаюся ветрам. У думках я паўтараю словы, якія нікому не сказаць. Угледзіць в тваіх вачах анёла, угледзіць і нікому не аддаць. На перапынку ты мне падкажаш, калі паставіць все пачуцці на паўтор. Не пераблытай, ты лепшым станеш, каб нашы трэвы перапляліся ў адно. На перапынку ты мне падкажаш, калі паставіць все пачуцці на паўтор. Не пераблытай, ты лепшым станеш, каб нашы дрэвы перапляліся, каб нашы дрэвы перапляліся ў адно. темноте одна ты, глотая все слова и слезы на ветру. Спросишь, почему ведет любовь только через боль и страх, ведь я в белом иду. Ты же излучаешь свет, в них его уже больше нет. Знаю, боль всю цветами не снять. Сколько еще нужно душ, чтобы он услышал вслед? Убегай, твой летит бумеранг. Ты убегай, твой летит бумеранг. Нет больше страха, я верю, сила в нас безупречна. Гордая девочка в белом, а чистая, ясная уже не твоя. Я больше не верю, каждое слово занозой в нас впивается, только знаешь, больше не больно, не больно. Мне больше не больно. Не больно, больше не больно. Каждый день начать с нуля, вспоминая, как вчера за руки держась пели, звук пульсирует в ушах и не закрывая глаз. Нет сна, но есть надежды. Мы же излучаем свет, в них его уже больше нет. Знаю, боль всю цветами не снять. Сколько еще нужно душ, чтобы он услышал вслед? Убегай, твой летит бумеранг. Ты убегай, твой летит бумеранг. Нет больше страха, я верю, сила в нас безупречна. Гордая девочка в белом, а чистая, ясная уже не твоя. Я больше не верю, каждое слово занозой в нас впивается, только знаешь, больше не больно, не больно, не больно. Мне больше не больно. Мне больше не больно. I to wszystko. Dziękujemy, że jesteście z nami. Dziękujemy za waszą solidarność. Wolność dla więźniów politycznych. Żyje Białoruś!